Croeso i Ysgol Gyfun Gŵyr ar gyfer School Report. Rydym yn cael cyfweliad gyda Rhian, Madamrygbi o Jonathan. Gadewch i ni weld beth sydd gan ti i ddweud. A bant ni! Wicked! Pwy sy'n edmygu o'r tîm Cymru mas o'r tîm fwyaf? Wel, ar hyn o bryd, right, mae gen i major weird crush ar Warren G. Achos, mae Warren G yn neud mor dda i ni. So, fi yn gyda kind of weird crush ar Warren G, ond fi'n ffrindiau gyda Trudy G. So, obviously, fi ddim yn mynd yna. Fi wedi bod ar date gyda Brian yr Organ, a ath hwnna'n dda iawn, ond mae'n briod, so mae'n a hitch. So fi ddim yn mynd yna. So fi'n meddwl, fi ar y lookout, ond fi'n ystyried Lee Halfpenny achos mae fe yn hot ofs, a hefyd mae'n gallu cicio a ni angen kickers. Sut byddai ti'n disgrifio dy hun gyda tair gair? Wicked, wild, mentalist. OMG, fi mewn actual helicopter yn actually headband. Fi'n mynd i ofyn cwestiwn nawr, beth sydd gyda Richie McCaw sydd ddim gyda Lee Halfpenny neu Jamie Roberts yn enghraifft? Mae Miss yn really glyfar. Mae'n cwestiwn really anodd. Mae Richie McCaw falle gyda rhywbeth dipyn bach mwy exotic. Acen gwahanol. Mae New Zealanders yn awesome. Os ti'n gofyn i New Zealand ei wneud rhywbeth, maen nhw fel, yeah! Maen nhw really positive. Maen nhw fel nation o Labradors. Ti'n gwybod ti'n hoffi rygbi? I ti'n gallu cico pêl? Fi yn gallu cico pêl. Tro diwetha es i Studio Jonathan, es i ar y pist, a nes i'n really da. Ges i un drosodd. Lee Halfpenny, watch out! Ti'n gweud mewn pethau drosodd gyda ti a Jamie, sut oedd yna wedi digwydd? Ges i total meltdown Morgana, achos, o'n i wedi cwrdd â fe, a wedyn yn sydyn, oedd e fel love at first sight. Ond yr unig peth yw, oedd e'n shy iawn, so pob tro oedd e'n gweld fi, oedd e'n rhedeg bant. Ond o'n i'n gwybod, o'n i yn gwybod, mae defo mewn cariad y fi, o'n i'n gallu teimlo fe. So nes i cynllunio'r priodas a prynu ffrog a pob peth, a oedd o dal yn rhedeg bant. So ar ôl tua blwyddyn nes i feddwl, well i fi symud mlaen. So nes i dorri'r newyddion drwg iddo fe. Oedd e yn gutted. Seriously, mae di cael ei anafu yn ei benglina hefyd yn ei galon. Yeah, mae'n majorly gutted. Jamie? Oh well, allai ti ddisgrifio ideal rugby fan ti? Rhywun sydd yn passionate iawn, rhywun sydd yn drunk yn y terraces, rhywun sydd yn gweiddi trwy gydol y gêm, a rhywun sydd yn cynrychioli Cymru. Fi'n 100% ideal fan rugby, Jamie. Can I gael sus? Sut nes ti cwrdd â prif weinidog Zeeland Newydd?
Wel, o'n i'n cael cinio yn Hamilton, a like, o'n i wedi bod yn ffilmio mas yn y bore, a nath ni stopio gael cinio, a nath Innes yma ddod draw a dweud, sori, fi'n gorfod symud ti, achos mae'r prif weinidog yn dod. Ac o'n i fel, OMG, like actual prif weinidog, actual Zela newydd. Ac oedd hi fel, yeah. So nes i dweud, gael sgwrs gyda fe? A nath hi dweud, na. Ti'n gorfod mynd trwy like, y PR pobl a like, ysgrifennu llythyr. A ni fel, whatevs. No way, fi'n cael hwn. So, oedd y prif weinidog wedi cyrraedd yn y car, ac oedd like, loads o bobl yna, ac oedd wedi dod mas o'r car, ac oedd fi a cameraman fi, di meddwl, reit, sut allan ni gael chats gyda fe? So, loads o bobl yn mynd draw yn gofyn am autograph, so nes i feddwl, fortune favours the brave. Nes I just neidio mewn and went, hey, John, all right? Are you looking forward to a Wales All Blacks final? And nath o droi round and went, yeah, I am actually. Your boys are looking good. A nes I feddwl, yes, wicked. So nes I feddwl, na I ofyn dipyn bach mwy. Nes I dweud, high five, John? A nath o mynd, yeah, high five. O'n i fel, awesome. So gawson ni'r cyfweliad. So o'n i dipyn yn drwg achos dwi ddim fod mae fel mynd fyny David Cameron, dweud, right Dave, as in o'n I ddim fod, ond fel chi'n gwybod, fi yn mentalist, so nes I just neidio mewn a cael y cyfweliad. John, I'm very well. Are you looking forward to a Wales All Black final? I am, actually. OMG, dyna Prime Minister Zela newydd. Beth yw barn ti am Cymru yn erbyn Ffrainc wedi sadwn? OK, mae Ffrainc yn total mean machine o tîm, achos ti byth yn gwybod beth maen nhw'n mynd i wneud, like maen nhw'n nuts. As in weithiau, maen nhw'n mynd ar y cae a ti'n meddwl, hello, ydych chi yna? Achos maen nhw'n rubbish, ond wedyn yn sydyn bydden nhw'n cael tricks mas o'r bag, a maen nhw'n really fel awesome. So mae'n mynd i fod yn anodd fi yn meddwl, ond ni'n gallu wneud e achos os nath Lloegr cero nhw, a mae Lloegr yn lame, byddwn ni defo yn cero nhw. Fi wedi dechrau Mexican Wave! Wicked! Come on, Gymru! Come on! Fi'n caru ti, Shane! Fi ddim yn bod yn rude, ond byddwn ni'n gallu chwarae'n well na Fiji. Sut ydych chi wedi diweddu lan ar y sioeon teledu Zela newydd? Wel, yn Zela newydd, o'n i ym hobman, like pob lle o'n i'n mynd, o'n i'n neud loads o sŵn, o'n i'n ffilmio, o'n i'n neud loads o stuff really cool, so oedd lot o bobl ti gweld fi, a wedyn, o'n i yn y papur newydd, achos o'n i'n dilyn tîm o gwmpas, so nath rhywun gweld yr erthigol yn y papur newydd a dweud, ti eisiau dod ar TV NZ. So ges I cyfweliad ar TV NZ yn fyw o'r pub lle oedd pawb o'r fans Cymru. So oedd o'n totally nuts yna, ac o'n i'n just yn siarad am fel sut oedd o'n teimlo I fod yn Zela newydd. A wedyn nath rhywun gweld yr un yna a gwahodd fi ar un arall. So wedyn, nath o fel chain reaction digwydd. So, o'n I dros y lle I gyd, oedd o'n awesome. Now, Rhian, it is a big game for Wales tonight. It is going to be massive. Like, seriously, whole of Wales is like bracing themselves for like the biggest night of our life. I want a word with that Mr. Roland, seriously, because it's for his fault. Sam should not have been sent off. It should have been a yellow card, and I think things would be different. So I've got major issues with Mr. Roland, and I need to speak to him. Amazing. Almost marriage material. Okay. We were so close, you know, and we didn't deserve to be knocked out. We deserved to be in the final. Nesaf Cyfweliad Rhian. Wel, ar ôl cyfres yma o Jonathan, mae'n mynd I hibernato am dipyn, achos mae like, eirlys angen ei pethau gwahanol. So mae'n mynd I gael minor hibernation, a wedyn gobeithio bydd I nôl ar gyfer gyfres nesaf o Jonathan, a falle neu pethau gwahanol hefyd, gawn I weld. Fi angen, like, wel, fi wedi cael cwpl o gyfarfodydd, so na I cadw chi'n posted. Achos chi yw totally like best mates fi nawr. Chi gyd yn gorfod dod I rygbi gyda fi. Dylsyn ni gael box.
Os yna'n dda? Hei, allan ni ofyn I rhywun yn y BBC trio sortio fe, please. Achos bod chi wedi gwneud, mae rhaid wedi gwneud mor dda yn y BBC School Report, ni angen rhyw fath o anreg, okay? Box, please, BBC. Be ydych chi'n meddwl? Yeah!